asa marieta nengoro kwa Irene Moramichira mwana yegosire tuno mocho korona mwana bwe nyaruka ndete nyomba tari kuyo nyara bye mwana oyinari muri amaremabo ninche ndete abana abaiga anda onsi sibakogenda ncho konyoranire lakini yabete pati mbaya mbwato muruire nyomba na bwata abageni bachite korora muruire ntu nyomba twarenge omwana arenge na ngina isiko ngina agatiga omwana isiko akagenda guchiroche konda kwera na bwate simi kugorare girete tinata kitagure girete titingonyara na pakabu wana agabuna twarenge nyomba saa 11 mpaka saa 12 kuendelea mpaka saa 1:30 nalingo bwato kabageni abakuru nyomba ngo bakoba ncenga soka nkabakoba kalini sister yane mukega no akagenda buso keumbu asara kore biashara oya akagenda kalini pikipiki ngamulini akagenda buruma kera na iranire gocha bona lingubura ni nguburi kunga babagiroria kwa biariet kabatebiga kiyaya litinare kugenda nere nchini ndwarite kegera nimbwate pressure kumbe chinsa chiri na chire bansire kuri omwa ko bansire kuri omwana nabo twasoete kuri omwana igo ko batebia ayo muchi asomochi batenye omwana oburire bona togende police ngatangani nyaruka ngino omwana orenga nyaruka bakagenda nere bakarike statement lakini inaisaneka ne statement yeyo kera twetana na twasinyo na kali lige simeme mwana taiyo kali lichicho mwana taiyo ngaigora nyomba kero murango aso murango baka chinyaro mwana taiyo nande nkaira nabona abantu bachira abanga bamate bana abaya bayiri bana abaya pagonte byayo mungina twandamana uchi police tukagenda twensi police chire sasta na nusu tukaikororo tukanyora musigari ore station no yomo komboli ngakinga mate yayo ninche baba yo mochokoro ona achire kumanya ke statement yali kura kini ndigetio bokonye kurwase muri kesimeke go mwana asatoka ime kurugoro mambinche narenge kubucha amache na buche to abantu mbabuche tororo ntoro chikenda kinabona arochege ntobune to yesibire asenge njonde ke mwanya abantu nege simangi bwato musunde nare kumanya nabuche tamache ngaroserie ndagera nkali bana bagacha bakaburuge gesimeke bantaima mina bokorege ntonkere imenga bataya ne bintu bigwete imenga lengera linenchente ebenga ne bintu bigwete ne toka no mwana yo kalimesi ekere bon abana bonse biba gutimbuka guchege simeme ngabaseli ngasieke gesime bakarangirio omugaka bagasoka nere omugaka nkomubuli ngakitante bikende bamukani to motebi bagante ingocha tole tochunguse ntorochi byatiga turarete tochinde nainde ake bagocha n'abasikari gochi goikange baganseli ende kanyanga kende yanyanga ngatebona ngingokora ngukura muruiro yostokire gani umugano ino boererete gotingo nyara kweresa gaki amange abaminto mbiamono nande mbiamono mombwate siekegera tindochi maega na mutwe tingo nyara kweresa amange kegera mwanya abantu ngutwara tora mangana amange lakini tingo nyara kweresa kegera mbwateri yanda linene samurite ngurukene ndegichabo nyambu twaichane sana so gusira omocho koro yoiga kera tukase gesimeme na twara omochano monene twara murire matukabire ntwamaite ngausi okure twabwete ngana nsachinde gare osega ibiru muntu osega achitandos lakini twakumiri sana ona turasaba gaki no gokonyo kera tunyara gutwara omojega bumwana urende bono abera tunyara komwene bi ngoro gutena ske mtonchari aninga se kenyoreke kiane oyo no mocho korori obeto korara bono kende ngeitora tebe yasa roberi miroberi yaye oika yaede biya bona turi amange mbosa biya mana senge jogo cha kurgisi FM karamo ko mangana yega tono maina na omo kumna kamata makonya kurwase binyoro na twagendrete biya mana nchero mo pastor Charles Getonto kurwase mo chokeumbu aiga gonde nsema ya keumbu asakuru ku Westview kenyorugie chingoto mubaso kanonoche toka tonyora omwana omokebu mwaka oyo monemeti 8 mubiro oyo togete kore gesima ime maega aborire litukeri monenusu bono ekera mubiro togete omugambi itubwe location na achete abasigari bagacha nabo igo DCI korubosongo mbachete na bakaene kinge kene umubiro nore gesima ime lakini asenje yaringe butuko na bari bakorusia butuko na bera bakongwe korusia umubiro gesima ime bagasaba ngatiga igesima kerendu guikamambia nekere bwaki amaene mo chief wito na baika mapema basigare baito na baika mapema DCI korubosongo na baika
nabo igo county disaster management na barumba ikasobwango wono mubere kururu situwe sima ime nkuiruka saidi yense yemo egari etayo igo tware kuburia onde bwensi usianete na mangana yegari buna bamenyi ba Keumbu tugusaba egari ya Keumbu police station eira ne mara moja elinde yakonye kerime basekano ya bere guseme chando umuosi na basigari bae bamenyoka bwango baika bakonya nabo igo tokuru pole ase family yanyoru no bakongwobo ngino mwana ngina koro na sokore yaye pole sana tiganya saba lemye nande nabasesini ase nchirinde